w dalszym ciągu ten człowiek wybitny, a szczególnie jego wyniki, jego nauka nie podlega upływowi czasu. Cały czas jest to aktualne i ważne. Te nauki, które Jan Amos Komiński prezentował jako wybitny nauczyciel. Najwybitniejszy český. Ja vám len poviem niekoľko zásad. To sú v podstate veľmi jednoduché veci, ale aký majú hlboký racionálny nábor. Totiž, keď človek vstupuje do akéhokoľvek výrobného či študentského alebo učiaceho procesu, tak začína od malého k veľkému, od krátkeho k dlhému, od jednoduchého k zložitejšiemu. A to sú takto jednoduché myšlienky. Znaczy, te zasady, o których mówi Jaro, biorą się z tego faktu, że jak ktoś zaczyna, wstępuje do jakiegoś procesu edukacyjnego, zaczyna zawsze od najmniejszego, idąc ku najlepszemu. Od najbardziej prostego do najbardziej złożonego. To są te najprostsze etapy, które mówią o tym, że nie można sięgnąć, przeskoczyć tego stopniowania. Aj my, keď sa začíname učiť, keď nastúpime v 6 rokoch do školy podstavovej, tak sa učíme čo? Bukvy A, B, M. Wstępując do szkoły podstawowej uczymy się od najprostszych rzeczy, czyli Potom to poskladamy do ma, ba, czyli wyrazy, potom ideme nejaké vety, czyli zdania a potom máme nejaký obsahový článok. i mamy pełny jakiś obraz jakiegoś problemu. Začíname rachunky, tak 1, 2, 3, až ideme ku logaritmom, deriváciám a zložitým algorytmickým systémovým činnostiam. Czyli od najprostszych rachunków dodawanie po wysoką matematykę. Téma je sztuka stanowienia cieľov. Tematem jest umiejętność szukania, wybierania celów. Keď si premietnete sa, keď ste boli mali, keď ste boli v malej materskej škole, Przedszkolu. Byliście mali w przedszkolu. mali ste nejaký cieľ, že chcel by som sa hrať s tým a s tým, alebo s tou a s tou. Cele wybierane było na zasadzie z tym się chce bawić, albo z tą, albo z tamtą. Lebo som bol maličký a v mojej malej hlavičke sa odohrával nejaký proces myšlienkový, citový a chcel som niečo v danom dni alebo v danom časovom úseku dosiahnuť. Czyli chciał coś osiągnąć w określonym przedziale czasowym, czy w określonym dniu. Takie właśnie rzeczy, które jemu się tam w tej główce małej brały ze względu na jego uczucia czy zainteresowania w tych to okresach. Keď sme končili školu podstavovú alebo strednú, vy ste študenti už vysokej školy. Áno? Jesteście studentami wyższych uczelni. Áno? Tak. No ale keď ste sa rozhodovali, že kam budú vaše životné cesty, kam pôjdu. Rozstrzygaliście, jak wasze drogi życiowe, w którym kierunku pójdą. Mali ste nejaké informácie a na tejto ceste vás niekto ovplyvňoval. Mieliście jakieś informacje o wyborze, czy ktoś wami kierował? Boli to rodinní príslušníci, otec, mama, brat, sestra, spolužiaci, kamaráti z kaviarne, zo Sokola, z nejakého futbalového klubu, alebo... Czyli kto wam doradzał? Wiadomo, najbliższa rodzina, koledzy z klasy, z kawiarni, czy z innych kół zainteresowań, czy też wyczynu sportowego. Ja chciałam powiedzieć, że ja chciałam być zakonnicą, ale rodzice mi kazali ekonomię studiować. No, toto som ja chcel teraz povedať, že vy ste sa, lebo toto, čo máte teraz, máte nejaké finále. Totiž zoberte si takto, že nenájdeme v ríše spoločenskej a životnej takýto tvor, ktorý by sa tak dlhodobo pripravoval na povolanie ako človek. Czyli wy jak gdyby jesteście już na finale tego wyboru, ale nigdzie nie ma tak w całej tej obszarze społeczeństwa czegoś takiego, żeby się człowiek tak długo zastanawiał nad tym, jaki ma ten
rokom sociálnu prácu a ja neviem, a humanitné vzdelania, tak to je na hlavu postavené. Czyli idzie o to, że każdy rok ma być, jak ty mówisz, automobil, No, technické zameranie, strojnické, elektrotechnické, chápeš? no. Czyli chodzi o tak zwane firmy, Kia, Peugeot u nas je, które Volkswagen. otwierają firmy samochodowe, które produkują u nich, bo jest najtańszy siła robocza, to niczego nie załatwia. To niedobre. Ale Znaczy, ja teraz, chodzi o zewnętrzne te firmy, które robią... ja chcem teraz povedať len jeden moment, že skončím vysokú školu a pôjdem 1, 2, 3, 4, 5 a nikde ma nikto nezoberie. Tak sa vykašlem. Tak ja sa budem ponúkať, tak začnem a postavím sa na vlastné nohy. Začnem pracovať v nejakom stowarzyszeniu, alebo založím to stowarzyszenie a hovorím o sociálnej oblasti. A toto som povedal v Krakove. Tak sadnem na bicykel a pôjdem po Vieške. Koľko je starších ľudí, ktorí potrebujú masáž, potrebujú niečo kúpiť. Tak prídem k ním, oni majú podatki, oni dostávajú každý. No tu znowu się trochę powtarzamy, chodzi o to, że jeżeli nie znajduje oferty na rynku tym aktualnym, gdzie tam pisze te CV i tak dalej, podejmuje swoją działalność poprzez wyszukiwanie takich niszy, gdzie to zatrudnienie akurat będzie dobre, ponieważ nikt tam nie pójdzie. Na przykład osoby starsze, które nie wychodzą z domu, potrzebują tej terapii czy rehabilitacji w postaci masażu czy tej rehabilitacji miejscowej, to on siądzie na motor i jedzie do tego człowieka. Mám vzťah k zvieratám, tak začnem ich chovať. Jeżeli chce zająć się hodowlą zwierząt takich, siakich czy innych, Mám vzťah k kvetom, k liečivým rastlinám. No tak však Polska je jedna obrovská oblasť. A na Slovensku je malé Slovensko, ale je obrovské množstvo, kde pôdu nikto neobrába. Leží sa, ľadom skladá. Polska jest o wiele większa jak Słowacja, ale na Słowacji jest ogromna ilość nieużytków, których nikt nie uprawia. Ty, čo študujete ekonómiu, alebo ja neviem, zameranie technické, tak viete, že pôda je výrobný prostriedok. Ci, którzy studiują ekonomię i inne te techniczne wydziały, wiedzą, że rola jest zakładem pracy. V Afrike, v Ázii, v strednom východe, tam ľudia nemajú kde, lebo nemajú životné prostriedky, kde je samý kameň a piesok. Są obszary na ziemi, gdzie z tytułu rodzaju ziemi, na której są, nie mogą nic uprawiać. Pustynia, skały i tak dalej.